Porkalambe masani Oe Male Tulafono fatasi mele sunga le lisa tini le tlenga ya tumorvao Siki AH-SHEW le fo ia fiafi wan longu puyeli yolo tupa ia ya malo o tu manufa tana van tu tumorvao malo le soifua ya malelangi mamale anga mi foi ele tantu porkalambe le diva yesu malo soifua malo le soifua munia le tu fase manu ia va pe foi tatu le so sala ni tu la fiafi malo foi nga lu le diva yesu fa fi tu tatu tu nu tupu mai el tatu tunu on pa ia le tu fa pe fo i tatu pa nga masani e so lava se vai ngora ni tunu ma se ta fora ni kilo pelo fa funga mai ma no so fu mo ni ma no fo la ni va yeso ja o le tatu tau fa ma no la valen tasi ma no le fa ma lo si ya ma lo fo ile on sai tu ma fa va lo filima pe or fia ye wala ma fa u le ni ma si no november ja la kan tu leo le nei tu sanga tu morvao e uma tanto wa fisila fa ye fo i manu ja ai le mo sei pe o nei le fo i mwanga na tanto tu ja mai le ding va yaso ja no mai ala tanto polkalambe le da va yaso ma mena tu puai ja mi se le tanto finga ma longa wi ngawi ko ming skari so il ma coming ska se vai ngale le idea ia ole ne vai se fa si pisere ne vai so se ma tu fo io le utato anga tu ile fa mana tu ina fo il krisi masima manisi fo io malo longo la fe ngai tato tunu ia ole fo ila o te mi fo ile o le ato tele ia lum fa no i fa lo ko le ngisi da wa po tunu fo io fo ila si pisere mtanga lo nge fa tat si ni si fu fu anga fo ile poni si por kalam ia wa sango le por tato tunu anga tu ia so malo lo ai le ma fa io na mapu ile tele so linga tu la fo no lo fa tino ina peni si ila to ele ngata la vi tonu ainga ia onisi fo tonu maftanga ia misi fo ia nisi fo ia vainga fo ia pe o tavali o le tu la bantanga lenga leo ia male si vainga no lo wa tau na pe o si le vainga e tele yo le afaina o le tatu tunu u femalanga ilungo awala pe afa pe fa le tonu fa la si pisel ne vea so o le fa ne mato por calambe la son na file no fa el mato por calambe el barbecue le sa fa le mani si fo yo mtanga lenga le malo i kausten fa te fu tato tonu sa mo la no e anga e toi mafia tu so e fa nga fo ile ava no ia o le la fo sa ngia wa mo set up le mato fo timo o cleanliness o lo fa ye fo ili si va ngel mato por calambe ia no ta ingala va ye ta mo fa ne e so ta i ma le lau telo tato tunu ia mama o fo so so ni ta fa ti ni so ni nga tu la fono ia fo va ngo cleanliness le ma lo fa tang le yo antu ma ta u pe o le e ta u i se vala u mai nei la vai le via fia tu mo va ile tulanga fo ile o le fa la pisi dunga o le tele o le vala u mai si so le vala u mai fa mai lua talita fo ile le malo sa mo le tu o ta va o mana ula le tapa atongi fa o mana ai le la pisi tongi fa fo no fa tu le tele mo mai le afu number plate to ta va e fa mai le o le altu la fono o le fono me tono fa ile to inga me fa pe an tu mo loitering por fa la pisi o no fa nei o le so se solinga tu la fono sa mo fa ile ngor tata o bala le ma fa mtanga lo ngalo na face fu nga fu le pe a fa imbanga momo e te do li potia lua pe ne taua ele o mo le fa numero fu le numero tata tabali por en number plate e se le taua le va ngale o se fu le va nga wo fa sto te lo tata o tinu umane la te la vion isi no fa tinu ina o le fa nga ka vale ku le la pisi pe o mga ka ma fa pe tu sem fu ai pe o kongi fa fu e ma fa yona e vala au fu ya o le numero tabali e fa ne vala au fu le Auckland Transport a velo fa sia i de vai ia po ni si fu un tanga ngale le o ma ko e le la pisinga le skami ala ki o polo ka se vai si fu le e o no a fa ina le sa ngale mu mala matia le so fu pe a le ona ke fa le la pis o le fa jo ala tato tu fa mo es kan pe pa fu le ku nga kongol ka vale le la lapis ai lo kongi o tati lo fa fo inicio o tato tu o lo fa nga wenga lunga o wala ile kininga le po le taine no lapis fa mama venga la ko ai o le meta wo pe ne tawa number plate o tavale o ne vala lumtanga lunga lo tasi o limpa
ai video de lo longa winga ke ia la ka fa mana askuri mi ai video kun kanga lu nga le it's don't fa tino na e se la ta wol vanga ai au fo ile avelo tom fa e pu e na plate ma vai nga te soli el Tulafono pe te wala ve ai lo sa o ka pu nga fa na mai ta wina le o lo ini serta tu tunu e folo ia ka vale nga ka mai la ia le ai le vai nga fo e pito silion na polen tanga lenga si lo mo lo songo le mo po se fe wa ile stanga te fa penga ai kwa le ia se ma fo lo fo tulo sa mo fa fonga ki o sa u fa tu fa la pe fa tu se manu ia te o no wingala ai mo lo songo le mo ai fa tini no ni se tu le si le o lo no wingola sana mo i le Auckland Transport e man tua e ma fai ona ye se fa salanga mo lato mai lo wa lungo o wala lo fa tino nai ai ma fa tanga lunga le ona abi se mo wa kele si o le me fai e ono pe no ta urte mi solo o le skanga ka va ye se man so ye ya la le pepa ile fe lo a le sa ka ma tulo sa mo mal fa fonga nga o ma e le pe ka sa fa fole le king pusa fo le e se va nga le va nga mai e ono fa sala ina mo singa usala fo le nga ia a o ina e o ko fe le vai o lo tele no fa nga i la pis a ko nga ko la pis o fa tu nga la ta tu e fe fo le ma fo le la tele la tu no no afia e ono nga yo ngole fa tino ya usole o te fo wi le to nga tu ma le to nga ri tu mo a fa ya o nga skai le la ko wai fakati e ru ko wai ngari ele sha wala ko wai ngare fa la pisi le usunga sa le no fo mo ma fo ava pe o le finga le fa i lunga le wona fe na le skai le fa il fa wa o me ke fa il fa e ke sa vo i fa no fa tele ai ava pe la o nai e ava ina tu mai stang so ka ke o fo ka ia o se ta to la fata la va e sta uno fa tino ina fo ia ka nga yo inga ka kilo le ke fo o ka fo e le ka info le ka ka mo ko un me ma fo ini sa ole me ka fa e ta vulan fa nga ina ta to ma fo wa mai le tu fa mo le sa mo fa mo fa ile vai ni maria Spek u de vai. Ja, maar no fa maar no fo ye la tu ye vala o mai le tu ngale. E wai ele se me fu. Si fa iso o entanga tale me. O kanga ka fu. E rin ka me kanga ka ko ma ko ko e muri fa ye tamait. Ma la fo til tamait. O yo la fo ye fa me o la to ma tu ma. Sa o nga fa pele. O se fa ka inga le ye me ali tu mo va i fana. Ele se va inga le on tu o le nga yo inga ke fa yo. E pe ona e ta ua se man ya o ina mai lo walo Michelle va nga yo lo ta mo final te pa fa mon muri ele se fang me vai se singa apa fu le ku ye ni musikaliti e fika ya i se uma numa ta fu ta tu kongi mai fa fo ala ya ale le mai ku aki o sa u alu kongo ska vale mu o la so languna o vai nga ye ton sila to ma fo fa mu ta tu ale fa tinu ne le vai fa wa la mu warsika de ki mu se kongi fa ia capelo capelo lima tanto i belum ta pule tu mo va o la vo le tu la fo no fo le wa fa maluina te minil ta mafta pa al ta vale pe ai tam man tu e fasala ina e le mtanga luenga aliuli man tu ole si oranga tamariki ole si le fasalango le ua ave la tolo tama final tapa walu pomonia second hand smoke apo la to fu le la ko ke manga vainga la solo skele kisa e fa si ke le ko le o fa o wa fianga fo o la to le ila kapa le ala wo ile tu la fo no telo man tu le fa salang ai mo ti no a Samoa e ma fai ona mo lia oi pe a fai le oi ma ina oi tangal wenga le o lo e tama fa tapa ai tonu o lo ta vale porusa a o ila fana wa o si e fa ku ka me ki ka pe ai fa sanga ku paru ku ka me ki le o le o ai le tu la fo no e ma fai ona fa sala ina o mtanga lunga I lo fa nga ina e ngi se la ko fa me o la ka vale ia o la ka vale ai tu la fo no malo e lima tai nei lo fe lo ai lunga ka vale o lo wa fi ai
Mali. Lele o ani si vaenga i le nei vai aso fo ile le tula mai. E ao ngā se fautuanga mo le whaafunga ngal tātou. Tutunga awa fo ini mena tutup. Mani. Faisi tele la tau leo lo o afa o lo a afia. Inisio whaamata ufo le nei vai aso. Ia. E te tonu a onga. Ia. A lo ia inisio email fo yo lo kalafa mai whaapeo lo ile pomu le a onga. Ia. O le ia pomu ile ano whanga. O whale mai si me mai tau ia, ma te tonu o ma e kalisia. O falisa. Ta fifi. Ele tilu lava ia mtanga lunga le te mine se umanu. Ele o ia se lango na mtanga lunga o ia se afianga e ono afi e tatu o tunu. Ai olo o faia pe nga luenga pui al mtanga luenga. Lelo tau sa ili al mtanga luenga lelo. Po ile tulo sa mo fa fa. Po mo vale le fi fi en mena. O mo tua. Ile amatanga tau sa ngani. Le anga maka nga fa nga solo melinga yo inga le. Ia. Ia tailo ye ne te o se la tilo te mi sa tilo u te min tu po kai mi ko ngo suenga. Le sa tu po tilo va enga. O longo winga le fona ko fo me vale vo le o ngi fo suenga. O ilo isa ka faor ka sa. O le ala lo fa isu senga mtanga lenga le. Po tonu sila nei. Po fafo le lo sa o le email le. Ai pa wal foto ngal tato tunu. A fa yo e sila fia se lo fa ye email. What's the one long mtanga lenga a le. A fa ife o tu le email ya to e malo fa la tong polo we kalesia. What's tau pia ona vili mtanga lenga o tato tunu fa o lo ye las fa isu senga mtanga lenga. Ia e titu la vili mtanga lenga ele o ye se immediate threat for le. Ele ye se fa nga fu le fa pe on fa polina i ke mi e longo mai lava mtanga luenga le lo tato tunu pe afa o inisio nga yinga wa ton fa tino nei vainga o vainga na ni va yaso o le si vainga lo va yaso man ua fa ya si fa tupu la i o vainga le o le lave veo anon fa na lunga o wala le na yesi fa la lave sa tupu fo i nei va yaso pe lu pe to fa la nei va yaso o fa na o so ina ta vale tulo e driveway por le footpath o yo o ke kolosi o le si fa fita lu na e tune in tanga lunga wa kolosi ka mai na fi wa follow fo le po la ta munu muti e Siona ona te aso ingel ka vale ai o le vaenga fo ile esel ta o Samoa pe ona bat fa fo tuanga ta tunu ele fa pe lima se fulunga kuli ale la lima se fulu ti tau mfinga fa ale mula titi lo sa ai o le vaenga ta ua e ka kaunga e lo ma lau tele lau vai ma lau sila ile me lo wa e lo sa ina ia e lo ai po oi oso me la wala ia ele na tia le vaenga le fu ile le fatamala o le fa na nga sa wa halu lo la ko o le vaenga le ina fo to ina fo matu fa mon muli au ne tu ina na le fa na e fai faka mari o fai nga ka me ki e ta fa fa pe fai mai a tasi de lua fa le vai lu fa le malpaka o lo mata fa yo o le matua pa sta matu a le ka me ki o le vaenga momua e fa sa o ina la to me fa la fa pe lua o lo fa tupu la ia le si fa fi tau le o le o so fa ia o anum fa na o tai fa a yet ka ma ku le vadia te le o le pano en fo fa sa o ina pupu ia alum fa na a o le sinia vaenga vai mtanga lunga o le ngata la vai e drive vai le la ve ai tamiti ai pe o lunga la wala o le o so o ngeli lo ko lu vai aso o lo la ve ana e tato fa na u lunga la tele o lo na winga fa no fo le la lo fa na tala no mana tua i te tonu lava ia wa o ngolo ia wa onga ti tiru le anga vale ka makau nga vale a kilia o ngaru lo le a tama titi lava ia te mi o selfie ka magiki halu lo le ako o le si vaenga pe pole mtanga lenga o tamiti o lo pu ina pasi e tau na tala noa le matu fa mo le fa na o sera ma pasi fa ka se kilia e se pasi o tiro tilo la nga ele sta mai titi nga oso ale oso mai duma e le lo ko ka vale le ko ai oso mai tu e le lo ta vale la sa mai le situ wala e mai ono ha fia i la sa ngole mu ma so i fu o le fa no e fika ye fa ma fo se man limas fur kilomika ai te wala be ai se alo la titi pe ungo kausanga
ke le yo la fianga we man tua wana no ta wole no tu sanga ono tu sanga ya la bo amatano mfe no tamo e pesa mali va le tamo titivo le polo o ya on wa tele yo si matu o la iti tu sanga le fana undia o se fulu lu su ko su fa au ye ma fana bla iti le la ko ki o fa kasida on o ida le tenen tu pois fa fita di matu fa mole ta tu foto anga ma sani ya so foto itasi ma fai ona mo moli fana se no pasing a pe o mai ke lo fa fitauti ai a fai ele ai ono fai si pisinga luenga ele a fai na ai tala no fa le fana e vai mo no la tu sa ngale ai le kolosina ta to wala ya na ta tu tala no le vanga pe no ta o te mo sona to tele a no ma fana o manisi fo la tu o lo o fa ia ta fa ia ai o vaenga fo ia a fai o i so ta fa lo kai kua fai si pai vai lumo le pito lumo lo la mo lo mot ma ku or fali tu oile le tai fa e mo ia le si kai fa le fe ai fa ke mo le si kai mi e sa vali to la tu ai o so mele le i lumo la wala i lumo mo fali o lo no winga va mo le si le fa o so mele mele semon o le songa ka kale o ke ekolosi la wala e no la vea i tavale ona le pole o lo no winga la man tofo tulafono na via le kanso ia e le te tau ona i lumale le mai le voli e ka wanga loka le fa si pai tua tu o le fa ona lo vai fo lo ia lo fa na fo le o so fo ia e te fa o vai ngala ton si le tatu tu fe lo ka va la vea e fioro lo tava le la via te mine sa ele news le na amata nervasa ne le poloka o la wala te mine i fainga fa tau wala tunu i nei vai aso mule tutori ni tausanga na avta vale fa mon mule si la ko le sa nga lo sa ono lo to le tatu tava le la via mombo kul ya sa oris lua ono fa le tonu le tau tolu le o iska ia la tulafono mai pe mele lenteren la via tatu tavan ma si vainga o felwa ele se le singa ele no felwa lunga o wala ni si o no winga la va mo mole e te tauna si to e vainga o ko kere ka kam salumia seman o le winga tala to tele ta salumia o ko kere la saban va fer la wala e se me oi vai e se me oi maka le ta we ma to fu le one si por ka fu le ko suspicious fu le ko salumia ona tua tatu te fo ila war tatu tananga mo ile tatu fautanga mo o le wala kala ka ko Christmas o fa o le sifo peko so le se me halo fa va ilo sa mo o me to tino ma o lo angata ka nga ave ko ngol fati lokale le lo sa ma fa ise ma vai po ise ala ma fa na paket tono lo la po lo mo o i tono lo fonua foi le vainga o lo va ien tanga lo nga fa tu play la to ma kan fe i vai falle voi kilo ai vai po ai o ile falle o lo fa tu play foi me la ko volele ke yar kui fa mon mo la o i pai mala fa o fa ko nga Samoa ya o ke kala i fe ko pele ma sanile tata mal fem fenga ki kino mai kala ngua mai fa mala ma le leininga wa lo va ir te mine fa tu play o le nga ka o ma nga ir ka so vadvari ha o to telefone inisio ai nga le ole o ese mai la o mamauta ku nga fari lua o i kolu o to telefone la to le woilo kai miangi wa ma kan kele ku pele la mo kai mi le la le los fa yo le va o lo na winga la sa mo fa mon mo fai ke si la ku o yeisi si i lo tua o e kele masangi e kele i lole kangaka bidim tanga lo ngale le fai fo isi si fa pe fi sa o si akida o pawa ya ma tono lo fale fa ku fa fo ma ku de ya fa fo bili mo el company o le o fai mai kangaka ngi o mai pe mo i lua fai ele avia sa fa se a po sa di pokisi me fa le ko ngolo la po lo ma si me lan me fa kanga ko ngolo fale ona le ngata e o mai ko ngolo lo mo moka ngaoi ya e no fa nei mo fa o di mai ate oi ona no winga la sa mo ngai vai ngala ki e ka unga sil to ai ma tai tu no fo tato tunu tato wanga tu vai tem fi fo ni to sam
Então, tinha já ali, foi aqui ao carnivo e ele matou fontanga eu ele fechando. Já, então ali se lo matou para ali. Me vai a cuio com fora se fale. Ora curioso com ele agora. Mas algo com ele foi. Fake o também. Ora mas que fanga me olha ale driveway. Ela com ora para me lá picoico. E fa me marcana si lo moko. Vili lo maleo. Wa vili ola ako. Ora vinga vole que ora maka o que. Ele é já wala no so la família o so me ise fa nga me wala no le. Mas ele fia me do ise mong. Le o fa o fia ko wa ile po ya le skanka. Lo mong ya nga o le makwa ile po ya ele manatu fu ile le pe na tawa. Pa nga sa wa o so pa pe ya o ye ngor fong nei se tasio le tato tu no wala o mai e le nei as ai o le si ali isa o le tangata sa ona ina le fani na la tu fa ta wina o monga fa kau fa tu la fon ake ia le so ku pe ya o la ngo fa ya o le fani malanga skeri nga fa le la na vela fo tuanga I si tu finile ne vala wat ale avisa o trespass notice o le ku ye skamba o le lo le tinale mana yo nalo le merengo fo fa ke lo la alo le fali pokim kanga le ngale o ave fa san ko sa lo fa mana tua trespass notice a fe que manga so si que do que fa Christmas fax la ka pare ana tua le pepalia e ma fai on e talo sanga ina mai le matanga luenga lo e fa sa ina se tasi ona te ulu fale lo apolo mauta pe a fai we se vainga wa matona ye lo polinga fu dele ele ngata ilo so fua sanga le mu ma me to tino vo dele ma le simia ai ga ka fu dele sa lo fale a sa pi fi pule ya ma o de tulanga wa makanga e pole lo sanga le mu pidi no le fa maru tuta to tunu sa vala o mai ya ya Io kas. O le fautuanga masani le tātou tino. Vili le tasi por tasi o lima. Ia umano whaere ni poki. Ia ngai vidi mero nei kia ua e no mau I se soani o te feso o ta I e nisi o rana fo I pitanu e te alalai. Leo. Whenga koe feso soangi fo e whaise follow up fo I le. Ia, le ma no fa. Tole makau kia wunga koe ngā mea. O mano fa tau le fale e ko se ko e lu fale. Ango Samoa na fi. So le ka fefe. E se fu ye ko ngame. Paulo ka mai fa si mal mali. A fe o mana se ro le fale. Si vanga na wa fa tanga jul tanga le wa fa ta wina lo fale. Ko ku mai le vang. Ai le va pedi lo manga ba ko ku pe ko se ko fa mai ba ko mai. A fi ke fam talanga to fini le vala mai. Ko lu ka usanga karung fa ka se fa kwai ai anga ka felo pa fa per mas ngene ki aku ngi tiro sa mo mal fa fa ko lu ka usanga so ka no anga si o me o le fa ka mua ku o le si va nga ta se man o lo ye to telo la to fu le ke ira fa ku I la wala po la tra vai I la ko ka vali e ya te oe le pule e mawhaiunga e kuri e se kaka mai ni tua wai pe a whaero se kaka ngā whaero whale. Wa mai tauina fo I e le mtanga luenga leo. O isi le awa la leo whaonga ina I lātou. E siaki po I se siri whare. Ai le whatino ina se ngoi. A whea kua tua wai. A le isi si oso mai whafo. I e woso le whafa e makarong sauri whale mi kui. A le isi ke mi kongwala le mwhai an whatino ina I lātou. O le whautuanga voila. A o whatino ina tangata nei sori ngā tulafono. O e leo na ina le whale. Siaki wha amauti noa le leo o loka maulo lo lawa po lo mauta. A whai o ini o tātou mātua mātua I tono lawa mauta. Lua vaenga o le loka o le whale. Ma whautua ia ta maamtina. A wangi kāra har wheko isi. E o fu ilai whana witi. A wai le se maru si ango I lātou ni te atoi. I lātou lo whai nei sili ngā tulafono. Whainga karango ia kwa oi. Whamara mo le si whae mawa ai mei e lo whali. Pea wha pele o lo le tat whainga lunga I si tangata matua. A whika whai se pāroka. Ma whai fo ilai lātou ke lo le si whainga maa ngai. A lo whai tele tangata le te mini. O whai ia me pu atai tono le whale. Kia maso ia. Ai o market funki. Whai ama siaki mai la kou kei lo le lei mai anga yo inga lai whai. Ia mantua ia whai whaskong kao. Ia whainga. Ai am whai ka whai.
le ai o te mine nei Samoa mai ka ko me ko ki ngoni pui pui le le te mine nei pito sili foi ona fa tu pula ele so linga tu la fono ko le pe fale ko le pe ka vale ngoi ka vale ia maringoina leo fale me to tino le la ka ko sa valia ko ke mi voi le la ma fi ala wa ko se mangui la pe off o ila holiday pe o le fau tuanga o ka ko ke fa dia pe ka ko e fa ta to fa ta u no mo o tau langa fa ta po fa lo a fa ia ke lo le ka winga pe du sukala ale se kupe kele ya mo se kupe la kikirusi fangale ona ilo merto tele o ile mafifira wako awa pe ya ole mo le makase manu pe se ia kama se no winga e ke fiwe ko ikuti e ko ya ku fola mtanga lenga leo foi si to ile stem o fa to ngala le tato tuno wa ai fa le se no fanga sa ngalembu e ke wela o se lengi a fa ia talo fa lo ia o mo fa iloanga o ma ko kele o songa kala ngala kupi ka mo fu wa ama fai ona tu stupe fa nga se ka ma ia le vai le en kulanga fu le kala fu e fi kurkuri ri to mo ka wanga fa inga ro fe kala o le sine vai nga le o vini mercato tu no fa te si man o le anu kangaka fai ku nga kala maris kangaka o lungo le lo fa mal masaninga a very shading a fiu kulkulere ko konga ola wa fautuanga a tonu ele ma sani to telo tata utunu fai se lua marilienga just to see lua ale fenga vele cash ya la vaia fai lungo le account ma ngai nga e fiu la fiu sola e manino ai lungo ka ko bank statement pe manga e lo li pokim ka nga leo o leo wa fungani na ave tu la ave de sa e transferring ko pe mana tua o to tele yo ila to o faier va nga le a lu pu mo fa no nga i cha se man o se ka se fulu afe ele o se tu pe la titi le tu pe e tele na vili mercato tu no fotoanga o e faile ko li pokin tanga nga le a kele yo le avano ai malo si ele li poti pe ai ni fa mo a faile fi manga sangir pepa o le visi me ai o le faisi do mali nga a sulu sani na lima fa mo tino le a fai o yo ngar kupe a manga ever kupe ka lo pu ele ka le ia ma faile vang mo ele ke kala fo ele ko kongi so dia yo fori lo no fadi ya e ta tau ona to fa tino ma fa ma on ni lu mari lienga con il coupe ma ele scope la kikiri ngai coupe le to tele na ai la forta to tino o lo ia fo initial ta to tino no vala mai e i ka e fa ia la ko fa ia fa ta vale fu i o man ko con il coupe ngai ai soli ai mercava le limsi me foi a ko le luva ya so ko so pe ma singa fo mana tua se man e va en o Tulafono te la via pe a fai le o ka fa ser me o fai mari o li si fo va en a fai wa va tu stava le fai e che si la fia e le fenga fai fai ma se lo fo o la fo tu angal tato tu no va mai lua va en va ai ro in tanga lu ngale lua vai se lo wa la fuan nga ka kanga o le ku yo Tulafono la to te felo ai mala ko fa sapa ina e toi mo mai lo se lini me mo dia fo se ilo ai fo ile le ngala ke fe o va ngala i to si le tato o le me te fa no ai di tu mo va i me ai ta la fum ta yo no e fa ye le chamo ile chamo o ke le lo pe va fenga fa ile me va pe ava pe o le tena na ia mangwalu tau le leia wa le meanga o le konka i o nga mea ni tumu konka ai ke sila fia o ye fo isi o le pole fo i de merka le o mai sole o le si inga ka ika i lunga o le pumonia masanga o le si inga ka ika i lunga o maurunga aku ngai le o isi vanga o ka mafo ka ke o iai aka vai aku ko ako kolo mai lano ai nga mau war kupe sa ora marcala risco inga ngimo lo pero ngimo le nga uma lola iere o ka inga nga ave kupe ai pe wa fa sang ka me ka fa me o mo kwale anga or ka kal
Mai, ola mela mga avavela kupe. Ole mea nga, kusai ki ngā inga kai kai sua re kupe. Wha apuku re kupe. Sacrifice si mea. Saule. Ai saunga ia ava kure kupe. Ai awha koe mele kupe fa me ole makuale a ngara. Tsa, ngā koe kai me vale ava pe ngari ai re kupe ri wa umar kupe ngoe fa me. Umo fai whaamra me kupe. Ole si vaenga, ole au nanga tata utinu. Fai o fai sau pisini si Samoa. Fai mal fa mauni. Mari. Ono lo ia inisi o tata utinu o lo walau mai. Ila ngona e fo il whanono. O kako whalingisingia. O tātou ka muta. Ia o le au kapenga whangua. Ia le au whaiwhale ainga. O i lātou ia lo tene na wala au mai. Ia wai ka ulonga i pisingisia to te la tātou tunu o lo wala au mai. E whai tio fo inisio vainga. O la ua whaukuanga lea kungu. Avi mtanga luenga le leo. Pa ise lo ia e whai alau matau. E mau le le wha mao ningo de koe ngā mio le le whai ate oi. O le whautonga la. O le si vainga. Ono ini sur tātou tunu o lako o whainga ngisi au ngā lako ki whaia. Lako ke le whaia. Ia a whaiki roi ke le whai sau pisi ngisi mua vau. O ke whai kaka, e mwhenga raka whai, mari kupe. Ka whasen mea ai umasola. O le whautuanga tātou tunu. Ma aile ling company le ave ia nisi o au meto tino fi whaale leia. Oe whai la le o ngar kāwani. So le wha mone mone. Whai ki sila fia o pisi la whale insinia ma le leit whainga o ngā ruenga. Ko kongi piti. Ai leo le umama whai. Fiu e kuru wanga whasuiri kere whangi sui marangu mera. Rei, te tau wa whaina mō whai wha maoni atu i tātou tunu. E kongi e whai kupe lātou e ona wauna ngai lo whatino ina. E le hase mea o whai fua la le lār kemingi e ni tūmanu. Nga wari se. Ona mere ai oi mai ngi fa mai a ma o ka lo fa ku ye anga so le o ku kai ai mariero ai o so i foi li siku kusare nga ka wo ku re kurkuria ole sola la sola jole esa o le pese foi de e ku angi yang ya no va tole por ai le me wanga le anga mai ai le lo wole tole se fa fo i me ka sala ya ka sala wole sumali e foi lele faonga ai vale ko fa fo mana tua so o se vaenga la vai te fatino ina ele anga mat tau male tulafono manisho o tato tino manisho tangata ia vaenga o ngomori ai oi ona iso mana tu tato il tato tino lo fa funga tato polklam awang iso mga kufure fa pe o fa ia le kai ya ki mai no mo li ai o pe fa maunia soli tu la no lo tu fa tinoina o le vanga le tuna sile tu tato tunu me se level te mini o le si vanga lo vai te mini soli ko ke le la sur kula fongo ngola wala mangkua o le te mi ke la ya ka ko poroka o le si leva i tai mor tau sa se o maru ma fonga la tunu o le kele i kupe ma o le ala sa uni el tatou tunu i ta faonga kai mire wala no ta o ta faonga o ye inisio tatou o tatou ta vali o sailo yengi pepa ai la aru le pepa ya fai mo pepa ka ko ka vali siaki po le le ta vali ia wa ke wala ku ngi ma o ele anga uma pe portava ia e luon mek soi o le fa pi o le stika pi ngi ki vo le lu ngoro sa mai e mala usala ia mai il va en ai luon tanga lu o le se filta vale ona ni fenen ko fer ka vale o va ngi ti lua mai lu la sengi bolo koi o le vai o tai o le fa mai tato o mun ni tu sanga e longa winga o ila ke sa o le e fai sau puking pia o mani se tato o le fa tuanga le tato tunu fa mon mon o fengo fi un fucking wing a ke de yo la fa inga yo wa fi o ya o lo vai fo le usta i o tato tulafono manga la temine tami pisile ni lo sanga lo va le tau o lo to telefo tanga te fe mala ngai ka wanga uska i tulafono e usi ta i tulafono ai o lungo awala se man ele se me la ning fasala inga oi ele se me la fasala inga o le si vaenga o lo vai perto o tele o matu o lo kasi ga mechi ele se vaenga le vaenga
a fai pe un tatana no vasin se matene a fai le lavang for kapal se malo no o vai ngai pe un ta ul te musul fingo fiinga fingo le fingo awala na ia ta fiem pui pui ai ke le yo la fianga le nga kausala mo dia tulafono ai ke ula ve mo se fu Leli, maar of am tanya tu va ya tonu tele ye va nga mo sir fie fo le tanto tu fa ma tu mai le ni fiafi ma le da fo i yes ya la va ta so i el finga malanga il fa un le ni tu sanga ya wai o se mitanga fo ile le ya tait pa ta va longo tu to le ya ni fa mo ngoni o ni fa fi ta uli ma di fa le lave fa fe kai fo yo le ese me o le nga pisika ko ko su engol ka ko finga malo a tu no to le tele mai ni le potio me yo ram rates ai ta ilo ye wale wo tu la ta mai fo ya so fia ni tu mo ya mana tu o le temi pisine pe on ta tara no se man o la va ye fo inicio so nga tu la fono maulu o ni si ne so nga tu la fono e fa isfa ku kupla ye temi o fifia temi fifia o le tama fa ino lava malos ka uro lava malos lava vea uma ya mai si vaenga fo io misa o le ka vale o felwa i o nga i o farkalapu i ve singo le e me se fo tonu ainga o la fa tup la ia la varsa wanga o ainga a tonu la vai o ainga o lo vai te mine ni mankuala alfa kasi lo le ama malo si male fa la fa saina to tele fo la to no ye le manga fo le ton fe pule lo la to so fu o lungo a wala la vai e fa tup la ia vai ngai ono to tele tanga te fe malanga mai o ta fa to nu sila o le fo tonga le ta to tunu fai mo la plane fai la siaki o ke ta vale o ke me uma o sa ngale mulo ainga fai le ai kolon malanga sikimi ma siaki fa le ta to le mankua e to telefone insini le la ta puni el vai temila mari ka ulanga fai pe o lo sa ka ngo service la ta vale ai le yo o temi ta puni ai fale ne mo so fifia tele lani so nga tu la fono le la fa tu le temine ram rates ele asa fo ia le nei fo I tausanga ma taimi tu toi mani se ram rates wale alo tupu alo upu mundiana o lo tupu taimi le nei ale ma tau tiro ko so la kiki la ia o le ma tau talo la vai ia fa tupu le ia pe sa ngole mo la tunu ai fa titi ia so nga tu la fono man kuor ke mingi ia se ko mo farkalapu o ele ona le farkalapu o lau mata fa yu o fa mautino le o sa ngole mu ila to ta fa to no farkalapu ai lo o fisi o nga kele mai fafu a fa ile fi fa longo bilim kanga lo nga lo o wa yo no a fa ina e mo lo sini pe a fa yo atu se singa war kele ya la se singa tanga lo nga fa tino pe a kun tanga lo nga fa se singa ai mo wai o lo ko kele o nga fu le le fen ka le fen sa bat a re ke ve ir pia wa nga ye tau si le wai e fe lo rana I farkala pu o lo na ina ta tu no ni se tamali o ta tu no ia alva nga mo pito sidin tau o le sa ngale mu a se mo mari ia okay kan ko pe ko e ko lu fanga I va ya so ko ia te mo fo ia mo no ta tu tan no e ma siningi e me la tunu pe ai ni se va nga fia ma mala mai ai le o ku si fa va ya so nga ale e singo fanga ke wela o hali te pe la cara ka me io le ava ngo ngai ka ye o le foi fia ke o ye kungi olo e vai le or ka ke o kupele o mo le fasidinga le walu isa ko sa ka me ki o na walu mo fus kupe sa ya ve ye le va ngole via vi tu mo va mo le tele nga fa tan ye le tan tu wala leo ya ma le tanto tu fo il va ro ino le take me wala le tau long ya wai o le tanta long ya e talo si o la ngo da mai se to lo to lupe to fa ia le fa manatu a tu po se pe fe ya la wai lo le me te tau na fa o fui te so na na ile ya ma o ile upenga yo o tu an tu na ya lo ngo winga ke le ya le fa le to no tu la me ya mo oi ai le nganto le oro wai wa ele ala veng ile ka bele le se ka bele ki fingar wenga o ka ele tu pe la nto ya li tu mo ai ele ve foi ia le me faina e fingar
ia ua whaitia fo le tupe whaonga inga ele kouai. O kai ni mau whawhi tau. Ia ona olo le usta I whautuanga pe o le tupe. Nātu ia maua pele malo si o le tino. Sili ai la le nganga wale tua malo le whiringalo. Ia talo soifua ilo nā lo whai te te. Tulu soifua le vai asfo. Tātu tue fisi le whai ei lunga o pea. Ngalo le. Ia la fo tūlunga mei le tātu whilo inga I le so. Tai le wang se man, ia. Matuna ilo whangai mo tina mtua ia sa, ia mo le sofo ia apineri o tara. Whaftai whafunga me tātou polkaram, whaftai fo ileanga lei Samoa. O tātou polkaram na nefsef. O le tas numera maasani lava pe awhi inisi o whaafita uli. Hawla whaafose ilo o tupu temine nei. E mana mi ele sosani mtanga luenga. Tasi o lima pe awhi inisi o vaenga te whiri patia mtanga luenga. Ai le o se whaola whaafose. O lua tasi o valu whaiva, mau el sosani mo le tātou tinu, o le whautuanga lava le tātou tinu. Whai e te walau mai, ia ai le te dina tātou telefoni, whaamur mole, kusinga o whiaula I kiki fuili. Ai o toi tau mawhai le mawhai sili o te mawhai ai, ona toi whaafoi, e tu lava lau. O liskeim, whaamanu luak, ki walau mai. O le vanga pe TV. Ai whamuni ele tu o tātou tinu ne weekend. Lo wale tau, o la tolo o sauni whainga whaiva. Si to mo lo saunga le mu ali fatina ni vai. Tātou tapu le lo fole li tātou tu whailo. Iai whaftai mo lava no ilo to whate manu. Whamuni ele tu ne fiafo. Soifo mai manuia le sunga le li santini sinia le vtalanga ia tu barwao Siki AH-SHEW peona e whafonga mai iai. Ia wala wala sosoni mo oe ma tanto uma I le tulafono e le nganto I lunga le tele ia tulafono uma lo limu tika ina ilo soifo ma lo mantu wala tono New Zealand. Olu atasi iwa tasi o valu whaiva numero telefoni olu atasi iwa tasi o valu whaiva. Lua me du te ute ahile lima.